Tham chona ni khong ril ngai khom. Iri nim na hima opportunity ki man kai mete first time opportunity ki hama ki hong mana kapurang maikar phang atik smai manan program hamari nin hima arrange kthoreng ki hong. Mapa ki pham hina nan bila ki hong mang thai rang, ki hong mang thai. Khoma kai lo perau ai ja ka ai chong fluence kai chang khai mak. Ai chong khom kai tuk pe khai mak hamari nin, khoma kai lo perau. Ka thai ja ka chong ki ti. Hima sakhung phai nan hong phan, nan hong mang pak ka pham a om. Pathian kiana pham chong ai hong ril. Irin mo Pathian in opportunity ni hong pek. Hima a topic en, "My culture is my identity," hong ti ha, imo ai nam hi ai identity kle,